Башкортостанда ташкынга әзерлек башланды. Зур һыу килгән осырда граждандарды һәм биләмәләрде хаклау өчен штабтар һәм вакытлыса яшәү пунктлары оештырыла. Техника әзерләнә, коткаручылар менән укулар үткәрелә. Республика буенча 257 биләмәгә ташкын хәвефе янай. Әмма был осырда граждандардың именлеген тәэмин итү өчен бөтә ведомстволарда әзер. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез Флорида Ким язмаһында. Һауда, һаҙлыҡта һәм боҙҙа йөрөүсе техника ташҡын осорона әҙер. Ҡотҡарыусылар ҙур һыу килгән ваҡытта мөмкин тиклем тиҙ ваҡытта ярҙам итеү өсөн бөтә көстәрҙе туплап, ташҡынды хәүефһеҙ үткәреп ебәреү өсөн иҫкәртеү сараларын ойоштора. Бу кеше сифатлы машина су боскан ваҡытта ныҡ ярҙам итә. Былтыр без анарда Шишмә районында эшләдек һәм республиканың бүтән районнарында да эшләдек. Оператив хеҙмәттәр ҙур һыу килгән осорға бер нисә аҙна алдан уҡ әҙерләнә башлай. Сөнки республикала 257 биләмәләге йорттарҙы һыу баҫыуы ихтимал. Граждандарды ваҡытлыса эвакуациялау, йәшәү, медицина пункттары ойоштороу, уларҙы хәүефһеҙ урынға күсереү өсөн транспорт әҙерләү кеүек мәсьәләләр игътибар үҙәгендә булды. Заседание республиканскийны үткәрҙек. Шунан соң менә бөгөн техникаларны ҡарайбыз. Безнең бөтөн готовность эшчеләрнең готовностын тикшерәбез. Шуңа күрә 20 меңнән артык кеше безнең ярдәмгә готов, 5 меңнән артык техника, катерлар барысы да әзер. Бұл көстәр быйылғы йылда тағы ла янгын һүндереү һәм ҡотҡарыу вертолеты менән көсәйтеләсәк. Был вертолет безнең республикала етештерелде һәм беренсе тапҡыр яҙғы ташҡынға йәлеп ителәсәк. Тағы ла йылғаларда ҡаплығына һуның күтәрелеүен без гидромониторинг системаһы тикшерәбез. Был система аша һәр бер кеше кереп, йылғарда һыу күтәрелеүен күзәтә ала. Өфөлә 4000-гә яҡын йортто һыу баҫыуы ихтимал. Шуға баш ҡала буйынса ла ташҡын эҙемтәләрен кәметеү буйынса эш алып барыла. Ғәҙәттәгесә ҡотҡарыусылар иң хәүефле фараздарҙы күҙ уңында тота. Төбәктә ташҡынға әҙерлек башланды. Хәүефле ваҡытта граждандардың именлеген тәьмин итеү өсөн техника һәм яуаплы хеҙмәткәрҙәрҙең әҙерлеге тикшерелә. Һауа торышы менән бәйле теүәл фараздар март аҙаҡтарында билдәле буласаҡ. Флорида Ким, Азамат Мөхәммәтшин, Родион Матвеев, Яңылыҡтар, Өфө.